Tripura dopha ba Tripura jatno TTADC ni sorkar bai jaga rwjakmani Khumulwngo. Bono thainaiha Tripura dophani naran Birendra Tripura, bini loge tongo Tripura dophani Tripura Swrwngnai Bwthwp ni President Biswajit Tripura aro Tripura Bwrwi Bwthwp ni okra bo soijak. Bongni loge kwbangma Tripura dophani students rokno tilai bok si jagano nailai buphang rok kailaimani mangpli kasai phaha phadi chwng tabuk borok si mangpli no kwsa nai nailaina. Are nwng bo play. Phai, phai, phai. Sir, tini ro Khumulwng phaimani tama, tama bisoi ba tama karonni bagwi phaimani kisa thaisa thainwi kok sai khna rwgradi. Khulumkha, chwng i jaga TTADC ni authority bai o jaga rwjakmani chwng Tripura dophano ekani jaga rwkha. Ebong bibhinno Tripura rajyoni bibhinno 19 dophano bo borok jaga rwjak. Jara gara bosong rokno khai ekani khe rwjak, jara chikon gera bosong rokno khai ada kani khe rwjak. Hingkhe chwng Tripura rok chwng ekani mankha. O ekani no tini chwng age bo pillar tilar kaijak, chwng tei waisa bono tamna ini bono poriskar khainani bagwi, renovation khainani bagwi pillar tilar pailai chwng bono khlai lakha. Bishes khe tini oro phai manjak swrwngnai buthuni chhatro chhatri rok, swrwngnai buthuni chwrai rok, hingkhe tini okrani bisingo chwng bwrwi buthuni president phaijak Rani Tripura, tai swrwngnai buthuni president Biswajit, vice president Ganga phaijak borok, tai chini writer forum ni bo phaijak chini Darinjoy. Bini bade chini chwrai rok bishes khe khub khati lekha, watwi bo manjakha, sadung bo manjakha, watwi bai sadung bai mwnang bo ekta memorable day wngkha chini bagwi. Chwng bono agami September, October bisingo chwng je twi pho bono tinta room khaiwi apatoto full wall rwi tin rwgwi, hingkhe tei latrine, bathroom, tai twi ni bebosta, electricity ni bebosta rok khlainani chwng uansugwi tongo. Chwng bini bagwi joto Tripura dophani bosong rokno no kom bes je phaitwi chubalai di, chwng nok jekhlai bo tangnai, chini commitment. Hambai jotono khulumkha. Ma'am, thaisa thainwi kok tinini bagwi larwkgradi. Iyo future o tama tangjaknai ba tama hi noni uansukmung kisa khulai sai khwnarwdi. Khulumkha, gam kok. Jehetu TTADC to develop ni bagwi no rwgo, nini dophano nwng develop khaidi. Hingkhe ang le chwng tini abono twi no chwngbo uansukmani tongo. Je iro apatoto chwrai rok, jara porinai rok, iro bara tongo. Oborok bo kisa chubajak twibo wngthok, chwng oro tabuk je nuk tangkha hwnkhe Bishesh khlaiwi chwrairokni bagwi uansugwino tangnai. Ebong ero koto hamya chaya phaio, tungnani osubida wng tongo. Bobo phaikha khlai ero tungwi boni rugi no nuksa nai manai tei osubida bo. Bole bobishote chwng aro ero gara khaiwi building tangwi gara khaiwi mane bwrwi chwla jotoni bagwi hostel swnamwi aro mane develop khainani abo tei rokno uansukjak. Jotoni slai aro kaisa hwnkhe jehetu Tripura dopharokno rwmani ba Tripura dopharokni office rok to tongnaino, gam khlai bobishote aro gam wngnai, aro develop wngnai, kisa bwswng bwswng tongnai rok, jara porini phainai rok, boni subida wngthok, chwng obono no naio. Ai kheno ei mano uansukjak. Hambai ma'am. Chwng tabok Bangladesh ni Tripura rok, Tripura dopha ba Tripura jat ni bai korok samani chwng khusa nai nailainai. Ibare ija oncholo aro kwtal khaina twi, ontoto ekkere minimum, maximum ni kono saya, maximum lang sio je 12 jon pass kore aro khusi wngma. Tai na? Jehetu khlailiya, kaitham no lagai, agam bar ontoto aro kaitham, osurung khlai loke. Kintu kaitham jena agam bar bono nungo aro ekta sristi wngma tei. Je na, omok omok rok, bo prothom elakani matric pass khlaiwi, bo je ontoto Tipra Kolom Songsodni Matiranga Ancholik Sakhani Sobhapati ni iyo bo, ei samanyotomo bo ekta upohar. Agno. Dawan khobola. Ai man ona jon toma somisa tung, oni le langsa. Jogajog. Kebol maniya, kintu chesta khlai toma mondo. Chesta khlai kun mondo thik. Oi? Oborok no jogajog ma tuno. Chok kan khula ma tuno. Acha, naole to jang motamuti to lama phaikha, rasta wngkha to. Agami kuno na kuno bhabe bo brick ceiling ni thana. Mane it ceiling no kintu. Erpore je noni re je current phaiya, asa di current phainai. Tai na? Current phainai. Ebo Yunusa khub chesta khlaikha ebar. Ek number talika der je noni. Bini bai chawai wngkha bwsawai baksa. Sikhe jesuk tara bini 2 inchi sutro no borok sa. Bo sikhe lwngo. Tei tamo khai tai obo no wngkha chwng prothome chwng parani karbari rok hiye chwng hinkhlai bo hinmago. Ang nije khnaja, ang nije buktobogi ang hinjaja. Ani bwsa jepha khlaino bini chan dorkar. Obo no hinya. Obo ta obhibhabokni kok, obo jibono chwng elaka unnoyon mungma gla, chwng jati somaj bo chwng gorai samya. Obo ta tini. Ekjon borok kaisa sikar do bini taku hisabe, bini jati masa hisabe, obono bo chwng bada tongo chini hinani. Obo wngma gla chini dina. Kaisa borok je iro hino, obo gam de hinka, chaya de hinka, na obhibhabok wngwi bono upolobdhi khai. Obo ani onurodh. Ni puron wngkha. Ya, SSC porikha ang 4 point borabor manga. Tini, mane ang aro bisi, aro lekha porini musu, egi thani musu, kintu ano lekha phwrwngnani kaisa bo, mane mama bo jogota kwrwi je bini lekha phwrwngnani, thani ang lekha porini musu, noni de kisa sahajjo riyo, abedon khlaio. Ang bisi kok sakla ani kok ira, mane ses khlai do, ani jodi kok bul khlai, bul tongo hinkle kisa khom. Video, video hum khlai. Kamai thondong mandai, agini chini ma pha, dayungma dayungpha je chumdoi phaijak, o mandai rokno chwng sriti hisabe larwnani bagwi je ekattota ghosona ma khlainang, ebong jero thangnang, je baksa, kok baksa, samung baksa, lam.